Hello, apni khan sai ase Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon, aro aji laga khobor enika janai di ase. Chakhroma Public Organization Hall, Chumukedima te ekta press conference address kura homoi CPO khan pra announce kurishe tai khan form hua laga 150 years celebration November 9 te rakhibo. Organizing Committee laga Secretary Sebastian Zumvu pra koishe, etu ek din laga celebration ekla nohoi, hoilebi CPO khan November 9 laga age bi activities alag alag take up kuribo, blood donate kuria aro cleanliness drive khan organize kuri kena. Ahibi etu laga details sabo. Chakhroma is a very old nomenclature. We started from long before the British period. In that, but most of our people, we go with oral tradition of history. So most of ours is only oral tradition, not documented properly. But when the British came to Nagaland, our area, Naga country, the first record that we see was in 1874, published by Alexander Mackenzie. He, of course, the publication was in 1874, but the survey work, the purchase was done much before that. So before that, the Chakhroma group was there. We have few villages, they live together. One peculiarity with the Chakhroma group is that people are not much, population is less, but they have a very cordial relationship with one another. From ages before, they migrate to each other villages, had interaction with each other, even lived in each other village without any problem. We see that Nagaland, in among the Nagas, head taking was a major problem. But among the Chakhroma group, the few villages that, though they may be, there is no history of head taking exists among the Chakhroma villages. And Chakhroma villages live peacefully with one another, support each other, and they call themselves as Chakhroma. They are popularly known as Chakhroma, and even when the British came, they were known as Chakhroma only, not individual villages you come to. I think this is one of the first nomenclature that we use. If you look at the other areas of Nagaland, they were grouped by the British people, given name to them. But the Chakhroma, they have their own group. They have their name of their own. So this is how Chakhroma comes in. Well, of course, with time and generation, the nomenclature changed from Chakhroma to Chakhroma Group to CPO, Chakhroma Public Organization. It has come like that, along with the word. But in spirit, they are Chakhroma. They group themselves as Chakhroma. And this is how they started. So, taking the 1974, which was published by the first name of Chakhroma published in a book, we took that as authenticated and as come out in print media. We took that one, and today we are celebrating 150 years. So in the 150 years, we will be celebrating in November. In between, it's a year-long celebration. So we had actively participated, all the villages have actively participated in the World Environment Day, planted trees all over the villages and the town area also. Chakhroma as a group is been since time immemorial. And we all know that the British came to our country, to Naga Hills, Nagaland, in 1832. Till such time we were in an organized form. Chakhroma villages have about 20 plus villages. But when the British came, we were somewhere around 16 and 17 villages. So, in 1850, when the British conducted a census in our region, Chakhroma region, the villages were with household as like this. Chumukedima was having 150 houses, Razaphema was having 140 houses, Thekrejanoma was having 30 houses, Medziphema 105 houses, Pherima 27 houses, Piphema 37, Chepama 200, Sidekema 50, Viphoma 50, Phekerkrema 50, Cheshephema 30, Tsema 10 houses, Sochunama 40 houses, Bagwema 30 houses, Chejuma 30 houses, Mengujuma 60 houses, Nijuma 40 houses. These are the villages existing when the British people came. And it was in 1850, but after 1860s and 70s, few villages perished as a result of pandemics and all these kind of things, diseases. And as our convener have said, among these villages, there was no any dispute as a group, as a community, as an organized group in the region. So even among the Angamis also, as our convener have said, Northern Angami, Western Angami, Southern Angami, these are all came into being after the British came into our land. But we were in existence as an organized body from time immemorial. So this is how we have fetched our histories from the British records. As you all know, our forefathers, our grandparents were all illiterate, so we don't have anything in written, but through oral tradition, certain histories have been passed down to us. And with the accounts of the British, we have topped that and then compiled it into a form that we can be presented today. And establishment of Chakhroma Public Organization, taking the year 1874, was based on the records of the British mentioning Chakhroma as a group. However, it's no doubt that we were in existence much before 1874 as an organized body in the region. But for the convenience of the present and as well as the future generations, we have adopted 1874 as the year of establishment. So, in the later part of 19th century, many people came this side through the British exploration and all these thing, interactions, like Nepalese, Kukis, Semas, Lothas, and even this Mikirs and Garos also. But at no point of time till today, the Chakhroma people have not said no to any human being who have come to live with us. Here in Chakhroma area, we have more than 44 villages now. As our former president, our souvenir committee convener says, before though we have not much villages, it was around 15, 16 villages. But now it has come to 44 villages. So according to that, as per the record from 1874, we are going to celebrate 150 years in June 9, as per decision taken by the planning committee. Sorry, November 9. The venue will be here. We'll be celebrating one day, but like our convener said, this is going to be a year-long celebration. Like June 5th, we have observed World Environment Day, and maybe later this year we'll come up with some other, later this month, some other activities, such as, well, maybe blood donation camp maybe, or whatever that we think. But we want to make this a year-long celebration. Yes, definitely we have decided to make the month of October as a cleanliness drive month. Kezoltsa nahoilebi Kozuru nahoile Kazing jaga laga jhamela opor Tenyimi People's Organization pra Board of Arbitrators khan ke appoint kuria pra Friday te judgment dishe Southern Angami Public Organization, Mao Council aro Maram Khullen Bosti bi thaki kena. Board of Arbitrators pra judgment te koishe, taikhan claims, papers aro documents dia khan sob bhal pra sa piche, taikhan 2017 te arbitration undertakings sign kuria hisab pra faisla loishe. Aro etu jhamela toh parties khan court pra nahui kena Tenyimi Naga customary law hisab pra aro BOA laga judgment pra solve kuribole lage. Verdict te Kezoltsa, Kozuru, Kazing te 50 saal karne hunting, fishing aro jungle laga saman khan lobole bon kuri dishe. Aro party tinta ke jhamela thaka jaga te kunuba area di kena thaka taikhan ke sabole dishe. Tenyimi People's Organization laga niche te tinta party laga representatives bi thaki kena ekta forest committee banabo aro etu pra jungle ke preserve aro protect kuribo koishe. Etu jaga te ja rasta thaka toh TPO pra bon kuri dibo aro Manipur Police laga barrack thaka khan hatai dibo koishe judgment te. Dzukou Valley opor te BOA koishe etu ekta community laga nohoi, kintu Tenyimi Southern Naga side pra Dzukou Valley te jabole rasta allow kuribo. Etu judgment toh Tenyimi manu laga customs aro traditions hisab pra ase koi kena state political boundary ke affect nokuribo koishe. Etu judgment final hobo koi kena jodi eku party namanile TPO pra expel kuri dibo koishe. Janai dibo etu judgment dia Board of Arbitrators te Tenyimi People's Organization laga 10ta constituents pra duita members each ase. 40 years piche Tuensang te KVK farm pra Chingmelen Bosti ja laga rasta banai dia ase. Etu project toh SASCI 2023 to 2024 laga part ase. Aro July 9 te MLA MT Chuba pra inaugurate kuri dishe. Tai laga speech te MT Chuba pra koishe, tai aro RPIA area party president pra etu rasta banabole kotha kuri dishe koishe. Rasta tu Shamator aro Noklak te jabole karne bi bishi bhal access ase koishe. MT Chuba koishe, development bishi ahi ase, kintu mindset bi bhal kuribole lage. Age te Nagaland Village Guard Chingmelen unit pra MLA aro tai laga entourage ke swagat kurishe. MLA pra aro monolith khulai dishe. Etu piche Chingmelen Baptist Church laga pastor S Nochi Chung pra prarthana kuri dishe. I bring greetings in the name of the Savior Lord Jesus Christ, and I bring greetings from the government of Nagaland under the dynamic leadership of our Honorable CM, Shri Neiphiu Rio. Hanei dat, Jalo Maibua. First of all, I'd like to apologize for my Yimkhiung friends that I'll be speaking in my dialect. Tat, chisi boi maiba, tokoi, ho dugu bu. Jalo maiba, tamana gi bu tokoi. San ban do ho dugu, magala nyen sang gu go. Hoba, jalo yang bu tokoi ho dugu bu, development yang bu go. Ip level le magala tokoi nguhan duan disi. Magala nyen sang gu da. Chang sang mong gu mat le, ton jing yang me shau si shong. Hanei, election chine, sanai bu RPIA president kan khai chui go lo chine. Ai, po halok che ho ko da ai lai bu development agima. To ko khai lau yu ki chine ngai. Abo. Magai dong sa no long chi, mai le bu. Nai go chi ngai nang kulam to ko khai magai do vi lo ko. Lo bu a to koi. Magai sa no ko to koi ka ne bu ono wai. San sang bi am bi bu ono wai sa no wai to koi san dat. MLA ADC to koi. Magai to ko thumai ko lam yu puan. To ko dat ho dugu bu. Chi sa mai bu ko ipchi. To koi ai bu oling go ngo bo chi to oling go lo ko da. Ching bu ja shuat to. Ching lan go au lo bu. Ka shou nai. Ngai bu ja yang shou nai. Ngai a shou ko koi ngai kam bu lam nai. To ko lau bu dugu. Kai development go tat go ham bi shi yau ji ngai. Tat ai le thang jam bai, chaman chong. Hu de ge thang jam long ji, to ko kho to ko yang bu lo lom sam jam bu chong yet. Hibu khoi. Tat ai le sa no da. Ni ke sa no shi, chana ke sa no shi. Oba ka ne bu sa no, ka ne bu vi lo ko mo khoi. Oba government ke kong ke pulap sai ma do ko ngai ke vi lo kya. Hanei, party shong. Chung sa ta kai. Hanai, ati bege kila bu, thui bege kila bu. Lao se ke chaman chong. Ta, hanai, lam nang bu ko. Yam de jiba party ang bai chino, to nang bu ing sam chaman chong. Yam de jiba ati bege, ati bege ta bai no, lao lam ing sam chaman chong. Ban do shang bu lam sam. Thu mai ko to kai chon ki ba ha ka nga mong chang san sa ko to ko BMGs bai lo ta. Na la chao le bu san chaman chong. Sanai bu nyusai shong, sanai bu yaksai shong. Town do shik yak long ko lo bi hanai marketing shed iban. Shik han yak shurap nai. Aila, ami khan. Itu rasta tu kile important ase koile. Noklak nishina, district like Noklak, Shamator. Tau ji ban da ka bai da jaman cho. Hebu development ko kata lau da engsi. Khoya olimbo ji da ko jingmla na. San sang kong hanai. Bi bu de bu jung long ada tau ji. Kau da khanai chele jak shi bu jung kita. Ngai bom mon to khulau kita. Tau shang la san thama bai ki kai. Ta chi naya bai da ko ko chele jak shi bu. Ta wi bu da bu mit aki dai ta chi i si yun longa. Ka ta mo sa ko chi mak chai lian. Ko ko chele jak shi bu. Ta li shat ko hi ane mau da nyet hi ane mau lo bu ko ko chele jak shi bu. Lao se ke chele jak shi bu yo chaman chong. Pan da to ko kong yu bu ko chi sanai ba he ma mon chele jak shi da lao. Sanai. Tau 2024 a, lule bi ika pan de ngai dam de smartphone jungan gila bu. Hei bu smartphone jungan sanai ba he ma mon ko 1970 de phone lo ko san de o lo bu jaman cho. Mo khoi. Ladang gai iktang ibang acha da no. Jingmulan dong lang kushi. O tun sang sang do lang do ko. O hak jang ai do lang do ko alo do no. Pan do la chat tai lang ko de jaman cho. Iktang imang acha bu mo ko. Hibu, tau ai le thang jaman gi kho de ma ga hia ko to kai. Kho to yang phap lep sam no to ko. Lom bu nya to kai. Ai bu olim bu ya to kai. Pan to to thumai no to ko han jok laun to thumai. 32 Atoizu, 34 Akunadu Council, 35 Zunheboto, aro 36 Satakha khan laga Town Councils Friday, July 12 te Multipurpose Hall Zunheboto pra shuru kuri loise. Yate Advisor Shri K Dokuka, Advisor Ikuto G Zhimomi, MLA Engineer Picto Shohe, Deputy Commissioner Zunheboto, RO aro AROs khan bi thakishe. Deputy Commissioner Zunheboto Rahul Bhanudas Mali pra Zunheboto Town Council karne Heraito Sukhalu aro Vihoto Zhimomi ke Chairman aro Deputy Chairman janai dishe. Akunadu Town Council karne Aho Khe aro Nito Khu ke Chairman aro Deputy Chairman Satakha Town Council te dishe. Ithepu aro Vito aro Atoizu nimite Kitoli Naje aro Ivuka ke Chairperson aro Deputy Chairman chuni loishe. Kitoli Naje ekla Zunheboto under te maiki chairperson ase. Tai pra Hornbill TV ke koishe ki tai Naga Mothers Association laga member hoi kena maiki karne reservation nimite larai kuri kena ahishe aro aji tai ke elect kuria nimite manu khan sob ke thanks janai dishe. Second Tseminyu District Open Badminton Tournament 2024 ke Tseminyu Superintendent of Police Tali Sinap Imchen pra Friday te inaugurate kuri dishe. Kotha kuria homoi Imchen pra discipline aro healthy lifestyle rakhibole important ase koishe sports person bhal hobole nimite. Sob milai kena 67 khilari etu 2 din tournament te part loishe. Special guest pra 28 trainees kun July 1 pra 11 tak summer badminton coaching camp te part loishe. Tai khan ke certificate bi dishe. Tai khan TDBA coach Pendilo Ghat logote train kurishe. Niti Aayog laga Sustainable Development Goals India Index 2023 to 24 te sobse biya perform kuria states khan majute Nagaland bi ase. Kintu Goal 5 gender equality te 74 score kuri kena top te ase. Sobse biya perform state khan te Nagaland logote Bihar aro Jharkhand bi ase. Etu homoi sobse bhal perform kuria states khan ase Kerala aro Uttarakhand. Etu states aro union territories khan laga social, economic aro environmental parameters sai kena scoring diye. Niti Aayog pra SDG India Index 2023 to 24 te jagale release kurishe. Yate tai khan dikhaishe ki India laga overall score to 71 te uthishe. Etia karne iman ase, sai thakibi Hornbill TV.